Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang ini-regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon at tayo hupon checking in, tubtub kita sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Medyo nagatulot-taliti ang pilag ka mga lugar sa palibot sang Metro Bacolod. Pero may araman sa mga area nga tindigin man niya tuman ka damol ang pagtupa sang ulan. Mayara kita sang ITZZ. Gakaron ginamonitor o kon LPA nga ginamonitor ang pag-asa. Ang Weather State Bureau alas 3 sa ila advisory karon yang hapon ginabana-bana nga ang LPA ara sa 225 kilometer southeast sang Puerto Princesa City dito sa Palawan. No may coordinate nga 7.5 degrees north kag 119.2 degrees east. Action Firing Line. Pero antes sila kita magsugod kag antes kita magatag sa inyo sa pilag ka managapanguna nga mga informasyon kag balita karon nga gabi diri sa Action na Firing Line. Unahon tanay pag-check yargid kag komprensibo kapag dayday sang panugyan lakat sang panahon. Let's have gani Republika gikan sa PDMP. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Sargan, may gabi sa imo, please come in. Mayong gabi Action Art no kag sa aton mga listeners ari ihatag naton lakat sa aton nga tiyempo sining gabi. Miyerkules kita karon Agosto 5 to 2020. Na hilob kita sang galom o kon trough nga ginrawit to rawit ini ni LPA o kon low pressure area. Nga ari na siya may antad na siya sa distansya kapin sa 225 kilometros. Sa nabagatan na sidangan sang Puerto Princesa City sa Palawan. Kag ang coordinate siya ari siya sa 7.5 degrees north kag 119.2 degrees east. Amo ni ang mabatyagan naton nga may tulotaliti wala kita nakakita kagina. Sining hapon sa kay haring adlaw no. Ang Mimaropa, Kabikulan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao lakip na ang Quezon. Okay. Sa Luzon kag ang Palawan, magalumon ang kalangitan. Nga may lapta ini pagtupa sang ulan. Tuga ini sang trough o kon panganod ni low pressure area. Kag ang Metro Manila sa iban man nga bahin sang Luzon may ara nga pagulugalom sa gihapon ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. Nga may naligwin man ini nga mga pagulan halin ini sa isolated o kon localized thunderstorms. Kag ang kondisyon sa aton kapungsuran ng kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin gahalin sa nabagat na nasidangan o kon southeast nagabigto dito sa Luzon nga may kasarangan
hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag may ara man nga mahinay hasta sa kasarangan naman nga hangin halin sa nabagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na nasilangan okon southwest to southeast. Okay. Ang mabatyagan naton diri sa kabugusan sa Kabisayan subungwan sa Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya, sa aton local nga forecast may pag-uum-guum sa gihapon man ng aton kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan. Nga may naligwin ini nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental. Lakip man ang siyudad sang Bacolod. Kag makanay hasta sa kasarangan lamang ang aton mabatyagan diri nga pagdupoy-dupoy sa hangin halin sa nabagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na nasidlangan okon southwest to southeast maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Amo na yung kondisyon sang aton Jimbo pero wala kita gale warning advisory diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nagapabilin na sa gihapon action art ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ng pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon dalauna 3 ang kagahon ang taob naton 1.0 metro ang kadalumon. Kagang hunas magabalos alas 5:50 buwas sa aga. So takos nga punto 4 metro ang kanabawon. Kagala size naman sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak hindi siya alas 5:34 buwas sa aga. Ari kita sa 25 degrees Celsius o 67.8 degrees Fahrenheit. Okay. Muna kabugusan sa aton lakat ng Jimpos ng gabi action art. Sa mga local disaster risk reduction management office, way man sa mga report nga may insidente o kon nagkangkon sila sa mga problema bangod sining maulanon nga tiyempo? Inang as Sydney sugod sang Lunes daw ay kita negative kita. Way kita nakabaton mi nanong nga report halin sa aton LGU Norte man kag Sur Action Art no. Okay. Daw manageable man lang hindi man tama ka intense o kon torrential sang kadamulon sang ulan. Daw ulan lang nga umalagi tapos kon may burubas ko pero hindi man siya magdugay. Botsing anon nga gapakilala daw manageable man lang base naga-subside lang sa aton mga landmass tira Norte kag Sur sang Negros Occidental. Aha. Why man ni chance nga mag-develop into tropical depression or bagyo ning LPA? Inang mas sobra lang siya sa 35%. Pero in case man siya nga mag-intensify siya, hindi na gid man tanto kay ti pakadto na siya matabok na siya sa Palawan, pakadto na sa South China Sea. No, action art although Okay. irawit-rawit yung pagyapon ng panganod yung trafo kon panganod daw amo lang yapon naton batyagan. So kung dito sa open high seas ng South China Sea posible mag-intensify siya kag malunod siya baw kanami kita tani mga barko sang China bla ilunoron niya. Baw ari mga tao ya kadamo sang iban ka pangamuyo nga magka-recover kita sa COVID ng imo ya. Sige lang, bailan to. Wala. Batian ka gani sa mga himata na di pa mga pangitaon. Ipos lang. Batian giton labo si Ganding pangamuyo maglugdang mga barko nga mga sa mga himata tao. Lawg-lawg lang na. Mga reaction lang. Anyway, ang kondisyon sa aton tiyempo ni tigululan na gidman mo. August and most probably until September paina ang tigululan. Oo, amo na siya. Matamat ga decline na naman siya. Oo, kay October gani kita mo maskara kun may maskara pang Bacolod. Gaulan pa na mo. Na arap ang ulan. sige. Action gun, salamat gid. Sige. Mga mangingisda taway man problema subong kun magpalawod. Western Seaboard sa Kabisayan slight to moderate man lang, no. Okay. Action gun, salamat. Sige, thank you. Action Firing Line. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid gani Republika sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory
na maulano ng aton sining nga tiyempo since gari kita sa tig-ululan na gidman nga panahon. Action firing line. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad ang mga nagamonitor via Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Ginaabi-abi ginamon hindi lang diri sa Negros Occidental, diri syudad sa Bacolod, kundi kutob malabutan sa aton sining nga broadcast nagalakip dira sa mga Ilonggo nga mga OFW nga ara sa guwasampung sod nga makaintindi sa aton sining nga lingwahe, sa aton dialect. Maayong gabi sa inyo or good day ano man nga oras sa inyo ginahamtangan. Action firing line. Sa mga nagasunod man na paagi sa YouTube sa Action Radio Bacolod, pwede ka mo dira makapartisipar, makamonitor, kag makapadala sa minsay sa available nga chatroom kaya ton ina karon basahon. Action firing line. Ano madalag ko nga mga balita nga aton natutukan in a short while basi kon malabot man aton ining isa iya ka naga-experience o nagka-experience man bala sang pagsigabong dito sa Beirut, Lebanon. Grabe, no? Ang ginatutukan sumong sa mga otoridad, ginausisa sa gihapon, ano gid ang ginatunaan, ginaimbestigar sa pagsigabong dito iya sa Lebanon, ang ilang capital nga resulta ini sa kamatayon, no? Suno diri sa report ang pinagka-latest nga balita sa CNN International, at least 100 individual ang nagkalamatay, may ara pa sang 4,000 nga mga nagkalapilasan. Ay, pero hindi mo ganyan mapulong. Man, ang initial o kunang report nga ginatutukan kay allegedly ammonium nitrate nga 2,750 amo ni siya ang ginalinan nga nagsigabong iya. Ay kadamo pasang mga nahalitan nga mga building sa tupad sa sining insidente. Action firing line. Now dito sa Lebanon nga ang relevant ini saton, it so happened nga damo dito sang mga residente o kon mga nagtrabaho man nga mga Pinoy. Kita mo may duha nga gin-report nga mga nagkalamatay, pero ang balita nga dito sa Lebanon ang mga Pinoy nga dito naga-istar ti damo, no? Damo ini sila ang ila sining numero nga dito sa area sang Lebanon. Pangamuyuan ta nga at least kung taning ibandring nga mga dito tiner naga-star kabay pa nga hilway sila, no, sa katalagman. Action firing line. 93,000 according sa record sang DFA ang mga Pinoy gato dito sa Lebanon. 75% sini ang yara naga-star sa Beirut area. Action firing line. Di kabay pagay hindi lang Ilonggo, hindi lang taga diri sa aton atong nadisgrasya. No, kay ti masubo ini nga sahi sang insidente. Ang initial nga mga report may binasulay gini kay kuno may gapang obra pa crackers, may ginabutang sa abono, may nagasuspetso man nga basi kung ginbombahan, kulaton tang otoridad kung ano ang magwa sa ila investigation. Action firing line. Karon basi malabot ining kilala ni News Direct kasi makasugilanon man kita dugay-dugay sa iya, no? Ang ilagin experience dito sa area mismo malapit sa sining natabo nga pagsigabong sa Lebanon. Action firing line. Dire sa local naton nga mga balita ang aton hambalan, pero yari ho August 15 isa sa mabalantayan ang desisyon kagin papanaog nga bandos sang Department of Transportation dayon gid ang pag-obligar sa tanan nga mga pasahero sa pampubliko nga mga transportasyon. Kinahanglan starting August 15 payara na kamo sang isoksok nga face shield. Action firing line. Luwas sa face mask nga ina may ordinansa magani even diri sa local magluwas sa health protocol nga nag-exist. Gindugang
ang obligasyon sa publiko basta nagasakay ka sa pampubliko nga transportasyon kinanglan may ara ikaw face shield. Action firing line. Amat-amat lang siling ko gani basi may makadumdum naman yang sunod sini after sang face mask, face shield, basi obligaron pagid ang mga nagasakay sa pampubliko nga transportasyon nga magsuksok sang surgical gloves. Action firing line. Ti kayang plitihay, araman gyapon, de Blackson GM, ginaduhol-duhol man lang, why man niya sila nga may bulutangan da, nga direkta mong imo bayad, hulog nga hindi na kamo magduhulay samplete. Same gihapon, ti din ang malain na ang duhulay na nga ginadaos ang kamot mo, kaya ang kamot mo naman isulsog mo sa ilong mo, kundi mas delikado. Action firing line. Sino naman nga maalam, no? Nga mga opisyal na ton sa gobyerno nga magka-dom-dom, nga magbutang naman abi, sang gloves. Kinanglan ang mga pasahero namin ilang taon, no? Sa uli, basi kung kumplituhon na lang, tanan dapat may PPE man. Action firing line. Way malain sa ginahimo karon nga regulasyon sang gobyerno since nga gusto man sang aton nga mga opisyales, partikular ng Department of Health, nga makalikaw kita kag hindi kita matapikan sang COVID-19. Action firing line. Pero nanong pinagkamadalag ko nga balita karon dugay-dugay amendment sang curfew ordinance sa Bacolod di baluntan nanong update. Mayara bala sang naaprubahan o kung mayara na sang gindihon ang konseho sa mando o kung basiman sa pangabay na may binglo na diya nga may adjustment nga ipatuman may amendment sa sining curfew ordinance. Action firing line. Ari pagid ang isa ka masubo nga balita paagi sa announcement nga ginhimo ni Dr. Julius Drilon sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital ang Chief of Hospital. Mayara confirmation duwa ka mga personelo sang Corazon Locsin nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Yang Corazon Locsin kabalo kita may ara biological laboratory. May naga-cater halos mga out of town and even Bacolod City nga mga pasyente. Ang preparasyon nila hindi hamak. Pero positibo ang personnel nila. No? Mayara sa nagpositibo sa ilang nga personnel. Action firing line. Nanong matabo kag epekto sini? Sigurado nga may contact tracing. Subong gina-isolate na ining mga personnel and hopefully hindi ma-overwhelm o kung mga magkulang mga personnel nga mag-duty sa Corazon Locsin. Action firing line. Ang balita pagid sa lokal councilor sa Langga nagklaro nga padayon ang pag-inabot sa mga Bacolod non OFW. Konsihal wala nagkabaton sang formal nga advisory gikan sa OWA angot sa moratorium. Action firing line. Pagbiyahe sa Mailisay nga yara sa Cebu padulong Bacolod nagbalik na 360 kay Lisay nagapabilin sa quarantine centers sang syudad. Action firing line. Sabay naginabot na finally atong mga nagaantos nga nagtener dito sa Cebu nakabalik na diri padulong sa aton sa Metro Bacolod. Naunano mga ginahimo nga mga measures sang LGU. Action firing line. Kag Vice Governor Ferrer pabor nga ipalayag ang ngalan sa managpositibo sa COVID-19. Galing may magkasuguan mo nga nagasiling ang Health Department sila makakuha sa mga kompletong nga detalye but exposing or ang pagpalayag sini sa publiko basikon magkadugang lang sa ginabatyag sa pasyente kag basikon iniman makatuga sang pag-discriminate bala kung sino man ang mahimata sa pasyente nga magpositibo. Action firing Pero line. pamatian tayo nagkaroon sa report ni Axon Marlon Hinovia gikan niya sa Provincial Capital angot sa sining report. Online sa firing line. Pero unahon ko lang karon na gabi ma-check kita and joining us over the phone diri sa Axon firing line Dr. Julius Drilon sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital ang
Chief of Hospital nga kuha kita pila ka ma-update sa iya. Doc, how are you? Good evening. Welcome to the show. Action Art tayo po on the line. Art, mayong gabi. Mayong gabi. Mayong gabi sa inyo nagapalamati. Good evening, Art. Salamat gid sa time maginatag mo, Doc. No, first and foremost, nagakinulbaan ko kina pagkita ko sang report parte sina pero siling ko tawagan ta si Doc may sugilanon kita sa iya kung kumusta ng sitwasyon nila right after nga may confirmed 2 cases ini sa inyo, Doc, no, sa Corazon Locsin nga mga personnel. That's correct, Art. Nagbalik din ang resulta sang kagabi kagina sa ngaga. Okay. So, as a form of precautionary measure para hindi na ni maglapta, we decided na ang aton nga OB, ang NICU area, hindi anay magdugang ng pasyente, no? Kay ang contact trace namon, mga 40 plus subong ka-personnel namon ang naka-quarantine. No? Sus, kadamo. So magakulang na kami siyang tao, but because kinatanaw namon ini ang sitwasyon na, for example, may alternative ang OB mo. May alternative. Okay. Sila, they can operate and in other centers, no? Ang problema is ang surgery. Okay. Kaya wala sing capacity and capability ang province na mag-opera sa mga advanced cases of surgical procedure. Okay. So, amoy na ang amon nga announcement na mapaton man kami kapon sa mga surgical patients kay pero ang mga extreme emergencies lang, no? Like trauma, head injuries, patients with neurosurgical procedures, no? And mga extreme urological issues, pwede pa nagyapon namon maakomodar. Okay. No? Pero piliin din na namon at sing maayo kay subong I think ang nabilin surgical resident ang first line namon functional pa man, no? Ang COVID team namon functional pa man. So may second line pagid kami nga in case magkulang. Okay. Kaya pagid kami nga second line pero okay sa surgery. Si OB gid kag si NICU ni general intensive care medyo motong nabunggo gid sang Mayo. Medyo namaldato gid kadamo-damo, no? Okay. Umuwi na ang ginobra namon para hindi na maglakta bala. Very good. Ang importante, I think, aga ginahambal tasing matuod, hindi ay ginatago. Okay. Correct. Para at least aware man ang pumuluyo ngat basi matingalas lang nga daw hindi na magbato ng Corazon Locsin, sundugang ang mga pasyente, at least may ideya kag na-explicar naton sila, Doc. Right. Yes. Pero subong ang ining duha nga nag-positive, asymptomatic man sila, Doc, no? Yes, they're in home quarantine. Anyway, ang isa gali ari sa amon, na nurse. Kay balan mo hindi idea lang iya balay. Okay. So may quarantine area makita diri para sa mga staff. So asymptomatic man siya. Ang isa ka nurse, she prefers to be in their house, no? Although medyo tamo sila to sa ila panimalay. Pero I think din swab na tanan sang Bacolod City Epidemiologic Surveillance Unit. Okay. She also prefers to be in the house, no? But may mga proseso man kami every mga twice a day gina-check na namon, ginatawag na namon. In general, it's under control. We're not in a panic. We're in control of the situation. We have also addressed some of the issue of the lack of personnel. Amo lang ina partner ang problema mo pag mo closed system ang sa hospital. Okay.
Pag-igo sa isa ka healthcare worker, di ka damo. Gani Kailangan mo man. din na ma-trace mo, no? Nagsulod pagidini ang isa namon results ang contact tray, no? Sakto ginang suspetsya namon, no? Part of the contact trace, just recently, which tomorrow again we will post na na isa ka doktor namon ang nag-positive pagid, no? Bali additional na siya, Doc. Bagulan nagsulod, siguro mga 30 minutes ago ang result. Oy. So they also belong to that OB nga pasyente nga problema. Amo to dito nagsugod sa isa ka pasyente nga may problema nga medyo nalihis ang medyo wala na filter sang maayo. Kay wala na filter sang maayo nga medyo nakalusot siya sa amon na screening process, no? Okay. That's the reason. So in other words, buwas posible ma-add-on ini nga mga himo na 3 dira ang positive sa inyo. Nga personnel. Yes. Nga personnel. Yes. Yeah, So confirming. isa ka nurse, isa ka doktor, kang isa dua ka nurse. Dua ka nurse. So in other words, Doc, ginagapamuyo kami, no? Bangod gati ini nga frontliner kabay pa magka-recover gin madasig sila after mag-ayo na gid sila at least maka-serbisyo liwat, no? Pero ang mga personnel naton at least amo pa lang nada ang affected ang in other areas, okay man yan, no? Ang OPD naton gabaton magtagyapon na, Doc. Sige, ginislan lang namon ang proseso sa outpatient starting tomorrow, no? Okay. Ang ginagbuhin lang kami sa mga hindi amo na nga kada adlaw 120 ginabato namon. Okay. So may number of days ngin baki-baki namon. Ang mga iban nga mga serbisyo. Tulad sang pedya, 3 times a week na lang. Internal medicine, mga general medicine, 3 times a week. Mga opta, ENT, once a week. Orthopedics, medyo damo sila 4 times a week. So, ginpahibaki namon para hindi masyado kadamo bala ang mga sululod dire kag ma-screen namon si maayo. Bala mo bala Art before I think nakita mo daw ang pila sa aton nga sa Sagwa, no? Yes, Doc. We try to accommodate as much as we can, no? But subong ang nakita namon, there is a very strong evidence na may community transmission. Yes, Doc. So siguro for our protection and the protection man sang mga pasyente namon dire, ginbutangan pag namon sa stringent process ang pag-tanaw sa aton nga mga pasyente seeking outpatient services. No? And I hope na our clients would understand why we're doing this. No? Yes, Doc. And we were trying to find a solution para hindi man apektuhan ang serbisyo sa mga tao na kinahanglan din nila subong ang aton nga mga serbisyo. So dira sa PDA department pa man lang ang apektado, no? Sang outpatient? Hindi, I mean bala ining sa positive, anong area ganito, Doc? OB, I'm sorry. OB. Neonatal Intensive Care Unit. Sa mga newborn lang. Newborn. Kaya mo na kung kaysa, no? Nakalusot bang amo na nagka-stricto na sang imo ginapatuman nga mga protocol kisati ang sa screening basi dito blado ay masiplatan siguro, Doc, no? Hindi mo gid maubos eh. Gani. Kaya ginaobra namon is ginatanaw ni namon ang mga hotspots areas, no? Okay. Gina-correlate ni namon pag may simptomas ka if you're coming from the hotspots areas of provinces, of the province and the city, may listahan kami na we're trying to update every day, no? Okay. Ginatan ka na namon as
a suspect, no? Sa ginabutang ka na namon sa mga areas that gina-isolate na. Kag nagadoble ang mga protective equipment nga dapat ara dira, no? Okay. Isang ginagamit namon. But somehow this one patient, because of siguro nadulaan sang presence of mind ng isa ka head ng unit. Okay. Wala nang endorse ang maayo. Oh, okay. Nakita namon. Oo. Kag na although ang protective equipment sang asato namon ka personnel probably was not adequate enough. No? Kaya saging butang siya sa less high-risk areas. Medium risk lang ito butang sa iya. I see. So probably that's the reason. Amo gini na iya ang mga incidente. No? But thank God, they're okay. They're asymptomatic and they were monitoring their condition. Yes, Doc. Twice a day. Now, since gano ikaw point man diri sa DOH, no, ma-check lang ko do kay with all the recent kuan bala result ng daw damo sang community transmission nga nagluluntad, ang ginahimo naton subong nga setup o kun ang mga protocol kag ang approach ng LGU, was there any recommendation nga bag-o sa imo nga suggest ninyo, Doc? Balan mo at ikaw man na nagsatag sa obserbasyon mo nga daw may evidence of community transmission, and I agree with you. Yes, Doc. No? Ang basic health protocols, I think it's sufficient. I agree with what they're doing. Ang idugang namon ini by tomorrow, I hope, or Friday. Na what we need is a aggressive testing sa community, no? Okay. Aggressive testing, aggressive contact tracing, no? So that we can identify the asymptomatic carriers. Among inisubong ang kulang sa aton probinsya kag syudad. Okay. Dahil it requires a massive resources to do this. Yes. But the basic health protocols, communication, implementation of modified GCQ, I think it's in place. Yes. Dugangan pa lang sang aggressive approach sa community natin. Because hindi mo namin ma-deny, Arctic. Yes, Doc. Ang nagapangasitive sa nisubong ay hindi lang LSI, hindi lang ang naka-quarantine. Correct. These are contact trace in the community. So there's really an evidence of local transmission. But I think tomorrow we will be reporting, I think today or tomorrow, magwa naman na sa Bacolod, 59 ang positive. Mga out of 268 samples. I think maladugang pagkitabuha, siguro malabot, siguro 65. 65. Ang madugang sa Bacolod. Ang sa nag-grocery kalamanan dito sa may Teresita, halando ni Doc mo, no? That's correct. Di subong siguro may ara naman ng license to operate ang Duwata ka Laboratory, ang Queen of Mercy, kag Doctors Hospital. Di makabulig-bulig manadi sila sa aton sang kundalo na to sa ilang laboratory sang pag-process ng mga samples. No? And I think Bacolod now is in a very good position. Okay. Bacolod City to do that. Why? Because we have now 3 accredited lab testing laboratory. Ang iban, ang siyudad sa Iloilo, isa lang. Western Visayas Medical Center that handles the whole of Panay, part of Palawan, and I think Marinduque or something. So kita dari sa Negros, we're lucky, 4. To include Teresita, Halandoni. So we are now in a better position
Pag kami mag-extend kami sa ngamon na offer sa Negros Oriental, no? Yung lang namon, anay, give us another 5 days, no? Para ma-accommodate namon ng Negros Oriental na mga samples, no? So, we are estimating mga 5 days, magadugang pagig kami isa ka makina, no? Na 3 na niya ang PCR machine naton, no? So I believe that we are in a better position to lift this problem fast, and we can our local government officials can react to the situation on step, no? Okay. So amoy na ang opinion ko tungkol diri sa general situation nato on how we approach this. Sige. Doc, finally siguro, ang imo na lang liwat, reminder to the public, parang manduguba kita nga plaka sulit-sulit, siniproduro, gidyagapon dis Bacolod, nga daway gasunod, ga pakatiga. Doc, ang imo reminder, please, and advice to the public. Okay. Ang sundon lang naton ang mga hambal sa naton mga local government units officers. Ang aton nga mga basic health practices, no? Pangadua, hindi lang sa publiko, pati man sa mga healthcare workers sa amon. Nga hindi ka laom, mga doktor kami, nga tanan-tanan na kaintindi. Because we even have internal problems also within the medical community. Damo man to naapektuhan because of the practices of our fellow doctors, no? So dapat kung may mga insidente nga we're setting an example ang disclose namon sa publiko what's going on para hindi magtakam lang publiko nga nagulpilan nga munang hambal mo lang nagpilis lang ang tumatong what's going on there. Yes. So at least balaan sa publiko. So again, those are just 3 basic things. Kag requirement ina sa Republic Act 11332. Now that we have to disclose to the public without naming name ang sitwasyon. And that's where we're setting an example to other institutions that hindi natin ipagtaguon kasi nga akong taguon ng information in this time it will be more harmful to the community. So muna lang hinahambal natin facts first. Ano ba lang kamatuoran? Para mga balaan ng kamatuoran ng what's going on in our community. So, lastly, I'm not an alarmist, but as we do more tests here, you will see more positives. Expect that. Expect that. As I've said, and I stick to my earlier recommendation as early as May, that we should be testing not less than 5% of our community. For example, in Bacolod City, that we have 630,000 population, we should be testing not less than 30,000 para makita mo gid ang tunay na sitwasyon so that you can institute corrective, preventive measures sa mga nakita mo. Yes. Sa tubong, less than 2,000 ang na-test natin. And I understand the limitations. But I am not saying you'll do this in 1 month. No, no country can do that. No, except probably if you're the United States, you're doing 10,000 tests a day. No, that's resource impossible for us. No? Okay. But we can program this, we can spread this, and I believe we can do it. No, we're very lucky. We have 4 testing laboratories here. We should utilize those laboratories to the maximum. Okay. Amula na hard ang mabilin ko. I hope that you stay safe. Okay. And help us, no, campaign for a better practices among our people. Yes, Doc. Gapray man kami nga maging safe ka always. Salamat gid, Doc, sa time. Salamat, Arta. Thank you for this opportunity. Mayong gabi. Action Firing Line. Ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin, Montiliban ng Memorial Regional Hospital. Ang isa ka panibagong nga balita, kung nag-post siya na imo ka 3 ng positive, pero buwas pa ni mapir sa listahan sa DOH.
may bago man gin-process nga specimen sa Bacolod, out of 200 plus, mga 50 plus saksonan, ginmuno ya. Hindi lang gin ko mag-specific kung pila ang numbers. Kaya mambala man to diyo, isang una naman to sila lawag. Pero ang tuod na muna eh. Now may nag-positive na naman. Kagbantayan ta, this is another number. Ngay gadugang buwas sa listahan sa Department of Health. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga,
prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangan Tuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na rin sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sa inyong regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon na Artay Hupon, may gabi lang dira kay aksyon Jimmy Angay-Angay, ng aton counterpart sa aksyon Radio do Tacloban ni sa aksyon Jimmy. No? May gabi dira kay Rinanti Ondi Magbanwag Kagusimong Kaltorilla sa Binalbagan. Aksyon Firing Line! Iban nga maminsay pagkaronan na ito na kay Sir Ronald Ayan de Liomes Evidente. Madam Sherry o Cherry Celo. May gabi man, Bro Lemer Lambot, ABC President sang Kanduni. Salamat sa pagmonitor. Action Firing Line. Sa mga late tuner naton kaina, ang Chief of Hospital sang Corazon Locsin aton na interview kag aton siya na kuhaan sang pinagka-latest nga update. Kung ang post kay na sang Corazon Locsin, duha lang ang nag-positive sa mga nurses nila, no? Nga dira naka-assign sa OB ang latest. May isa pagid ka doktor na himo nga 3 nga medical workers nga nag-positive dira sa Corazon Locsin. Action Firing Line. Apanggin pa siguro ni Dr. Julius Drilon nga sa gihapon okay lang ang status nila, no? Kaya nila gihapon may mga second liner nga mga medical workers nga nagatrabaho man dira, no, nga magatalos right after sa sining panibag-o karon nga record man 40 nga mga employees pa nila mo
si Vice na lang liog. 40 ang idalom pa sa quarantine. Action firing line. Matapos nga amo ni sila ang nangin part sang contact tracing no nga ginahimo sang Corazon Locsin. Ari pagid ang balita siling Dr. Julius Drilon. May bag-o sila gin-process nga specimen sa Bacolod. Out of more than 200, 50 plus ang nagwa nga positive. Tibuas ni ma-appear naman ni or base karon sa kalabanan galing sa hapon no ginapagwa ina sang Department of Health. Action firing line. Sa mga nagapamangkot nanong latest karon nga kag nangin desisyon sang council angot sa ginaproponer nga pag-amyendar amendment sang curfew ordinance sa Bacolod. Hindi available sa mga city officials ta. Magatag sang update kinamo ang nagapamangkot. Action firing line. Ginatry man naton nga base karon maging available na ang isa ka Negrosanon nga may istorya ta parte sining natabo dito sa Lebanon. Ano ang sitwasyon ta subong kagay ginahimo man nga response kag bulig sang imbahada naton dito sa bahin sang Lebanon, no? Subo-subo man ning eksperyensya to sa ila kay damon mga nagkalamatay mga kumo nagsigabong kalain sa live nga video nga makita mo. Action firing line. Base nagasige pa blang sesyon nila. Base kung nagasige pa mo nang gina-off pa ni Councilor Baribar. Base si Action Dale kung mabuligan yun lang ta contacts ni mga city officials. Kaya hindi pa sila available. Agod maghatag sang update. Kaya ang initial information ta kuan mo may ara sang nagdugang pagido. O kung may ara na siyang desisyon ang council, pero ti kung sige pa sesyon nila, okay na pa man natapos ang live sang ESP. Action firing line. May gina-check man kita bangod sining information nga nagsulod diri sa Action Radio Bacolod. Nga may ara sang putod ni may napatay kuno nga taga diri sa Bacolod di sa kabarangay. I-check bi ang kapitan sila nga barangay kay para nga ma-confirm ta kay kabudlay sini. No? Siling ni Dr. Julius Drilon siya ay agree sa imo nga statement na ligad o kung sa aton lang nga personal nga kuan bala aton paglantaw nga ti may mga community transmission na mo. Kumo nga why man LSI or hindi man LSI, hindi man OFW, hindi man ROF, hindi man APOR, pero ti may aras komunidad na ho nga nagapositibo sa COVID-19. Action firing line. Tanong natawag mo sila, Abi? Sige. Aksunan liyog lang ko sa kay Kwana. Basi kung makakuha ta na number bala ni Kap Bangwanga, no, kay makasugilan nun ta siya kay ma-update ako na nun yung latest nga report nga nagwa parte sa barangay niya da. No, kag may mga area subong ang bilog nga Metro Bacolod may mga lugar nga ara gihapon na paidalom sa ginatawag nga lockdown. Action firing line. May mga area, may mga puluyan nga gin-seld off ang City Government of Bacolod contact tracing nagapadayon. Tiamo ning isa kang katkid nga ti dapat kani siling Dr. Julius Drilon ni suggest nila ganing nga dapat magpatigayon gid sang aggressive nga testing, no, sa COVID or RT-PCR test ang City of Bacolod. Ang question diriti may bastante nga pundo para sa pagpatigayon sang RT-PCR test. Action firing line. Balanta na, no, kay Ricarty Carts, may Idra Obara, no, thank you Gid for listening sa imo ginabtangan da kag mailang nga pag-monitor diri sa aton nga pagpangalagad ang tanan nga mga miyembro sang Operation Tulong Task Group. Mga taxi driver, kumusta kamo? Eber Bacolod siling nga sa initial nga report nga nakuha hindi pa lang madugay tagan authorities ng City Council with due respect sa curfew hours. Ti kon itugyan ni sa alkalde kon paano ang paghimo desisyon ti gusto sa alkaldiya ma-start gid
alas 8 sang gabi ang curfew. Action firing line. Kung tuod ini nga gintugyan sa alkalde, sang council, ang paghimo sang desisyon, sanong effectivity sini? Di man pwedeng subong laging decide, ora mismo, or tonight, mo pisa alas 8 dayon, di kita kadano, si Anikron din, kapuli, bro. Action firing line. Pero exempted, no? Ang may mga trabaho sa gabi, ting media, of course, may mga duty kita yung until, kwan pa man mo, until, ang duty naton until 11 sa gabi, no? Hindi man na pwede yung dakpon kay mo, kay ti on duty ikaw. Action firing line. Jocelyn Kalamaan, may gabi, Marilo Travilla Katinoy, amo man kay Alin Transporto. Monitor ko si Toto Alin sa Masville, Barangay Kubay. Monitor man mga angels ko. Joy, Linlin, always monitor Action Art. No? Greet ko Azero and Kagjukadis family sa Barangay 35. Action firing line. Salamat gida sa mga nagapadala sa mga mensahe nila. No, isisahon ko ni karon kung may tempo pa kita. Si Bombaki, sila niya always monitor sa program 24/7. 24/7 ha. Papati ko sa program ni Action Nixon sa Kagaon, monitor siya 24/7 mo. Action firing line. Haraman si Chi Rick Rojo Asyado. Good evening. Monitor siya kuno Quezon City, Metro Manila. Thank you gida sa inyo pagmonitor. Edie Laos, may gabi dira sa imo. Jeff Chavez, may gabi man. Action firing line. Kag si Bia Jonathan. Bia Jonathan, kumusta ka na? Zinaida Tumayan. Gamonitor man siya kuno from Barangay Handumanan. Barangay Handumanan, kumusta mo da? Haraman si Cathy Vier. Si Cathy Vier, silingyag happy birthday, Lady Bolgado sa Barangay La Granja, La Carlota City. Haraman si Romy Manangbaya. Romy Manangbaya, mayong gabi man. Action firing line. Way pagasabat na ang kapitan nila. Anyway, i-check na lang nagkaroon na itong kilala ni Action Rex, basi kung available na siya kay kabalo ka kung mga aparyos ini, basi okay man lang siya sa messenger daya. No, kung masugilan noon ta siya, mayugid kay at least magakuha kita sing experience siya ginla. Kay sugilan noon kita kung anong status to sumong grabe ito. No? Sa Libanon, siya actually lagi sa Birot. Now, i-check ta kung anong experience niya kag yang nervyos ko din di hamak yapon sir mo. Action firing line. Amo nang ambal kay Action Rex. Grabe maning sitwasyon. Basi kon magkasabat siya karon much better no para at least hindi kita ma-delay. No, alas 8:02 Action Radio Philippine Standard Time. While nga way pagasalabat subong mga city officials ta unahon tan lang Action Marlon Hinobiyay na short while parang magka-hitso diretso kita, no? Sa aton sining pangalagan. Action firing line. Ang update man karon with Action Dale. Si Action Dale, basi kung malabot mo lang sila liwat ni wala ng mga city officials. Tagay daway gin nagasalabat subong si Councilor Archie Baribal Councilor, nagatawag kami na si mo. Basi kung pwede mo lang sir kita masabat kag ma-update partition eh. Ano ginang tuod ng ngalan niya day? Sige na lang, okay na lang. Pamangkuton lang ni siya karon diri sa aton nga pangalagan. Action firing line. Ari okay kundi parte itong insidente sa Beirut, Lebanon. May ari nga taga-aton diri Ilonggo gid siya no. Nga magka-explicar man kilala Action ni Action Rex actually, friend niya. Chekaron ta kunan itong sitwasyon nila subong kag nano ang ginahimo sang imbada ta para mabuligan ini sila. Action firing line. Ari sa aton nga linya dito gid mismo ha. Malapit lang sa natabuan. Hello mama, yung gabi si mo. Hello, Tito Art, mayang gabi. Mayang gabi man tita. O tita, ma'am, salamat ki sa time. Ano giganing imo sinitudtod nga ngalan, ma'am? Si Rose Macy.
Rose May Fee. Amo nang diri ka sa Negros gid ma'am no, ang imo nga hometown. Din ka sa si ang imo apelyido. Bata ka ni Paridanis eh. Oo, Tito Art. Ay sus, ay paring Dani sa Cadiz ngona, no mga amigo naton. Good friend ko gid si papa mo no. Tell us, nano o gani man. Ti kumusta ka da? Nanong sitwasyon mo subong? Ano oras inyo sa Lebanon da? Subong Tito, time check is 3 p.m. sang hapon. Alas 3 sang hapon. Kadako lang ka diferensya. No, advance kami di oras inyo eh. Mga 6 hours ata Tito. Tell us, nanong ginantabo sa inyo? Sa lugar kag ano kakalayo sa sining insidente nga pagsigabong dira sa Birot kagid na base no? Oo, dito sa city gid kami. So balik kagapon, mga 5 p.m. sang hapon, bali after nanamon lunch diri sa Lebanon. So, doon nakabatsyag kami, wala na siya kami sa upod ko. Nagulpi lang gid siya linog, bala Tito, how? Daw mga 7.2 ang iya kabaskogon. Grabe ba? So, sa mga 10 minutes away lang gid kami sa natabo sa pinakadako na siya di nga port sa Lebanon eh. Okay. So, nakibot lang gid kami. In the first place, nag-aso lang gid siya Tito. Nag-aso lang gid siya danay. Okay. Amo na to dahil naka-live pa ko gani. Kaya abi ko gid dyan, nang linog lang gid siya balato. Kasi amo na to, nakabati na kami sang lupok. Sang nag-live ka, sang nag-live ka, makita mo lang nga may gaso. Oo to, nakita ko siya nga nag-aso na siya una, white na siya nga aso. Okay. Tapos ang ikaduha siya nga aso is red na gid siya katama. Doon nagbulto, bala ang bulkan. Doon nag-irap abi nga bulkan ang guwan niya? Oo. Okay. Nandoan muna siya. Okay. So after sad to, kundi grabe ang tayog sa inyo, mga 7.2, no? Kung ara ka sa babaw building, kag mataas nga building namtangan mo, ang kwarto mo sigurado, grabing tayog is to. Oo to. So bali 9th floor na dimong ang amon building. Okay. Near kami sa dagat dito. Near kami sa dagat. Okay. So bali, we are in 2nd floor sa building. So grabe na ang kulba namon, kaya ang amon mga bintana, crack na gid siya to. Buka na gid siya. So nagpananago na lang kami sa dalom lamisa sang upod ko. Kaya grabe na gid di amon nervyos, kaya abi namon is linog lang gid saya. Okay. So timing that time mga laga kuwara sa sulod. So do wala ako nag-worry. So gindalaga na lang siya namon nga duha. Ay tungod sang nervyos. Kalain sang nabatsagan namon kagapon. Oo. Ang sigabong sang lupok ni bation gid sa inyo kung 10 minutes away ka mo siguro mga more or less sumag ang kalayoon niyo muna di sa downtown. Layo pagid dito ang sumag. Layo pa no? Layo lagi dyan ang sumag. Lapit kami din na yun. Oo to, daw, for example, daw, are lang kami guro na yun sa Dinman. Tangob, abe? Basta daw ginabiyahe lang na siya namon. Oo to, daw ginabiyahe lang gid siya namon. Makita lang gid saya na yun. Mga natalikdan kami sang 3 ka building eh. Ati, lapit lang katama. Lapit lang katama. Oo, daw mga 10 minutes lang gid siya. Daw biyahion sang salakyan. Okay. So after nga pagsigab. After sa tong pagsigabong kag dason ti nagsalala kamo, mga ginabantayan niyo dagin amo ginhingagaw niyo, ang effect sa building nga ginatiniran yan ano, way man sang crack, naglabuka maggamit to way man. Sa amon diri nga building to, do wala kami ka panaog eh. Until now kay do ginbawalan kami tanan manaog tungod sang chemical to. Okay. Ang halit sang bomb nga ato, ang iyang chemicals hindi maayo sa panit. Okay. So tanan subong isa. Ang amon nga building subong is do okay pa man siya to, do nagtayog lang gid siya ya. Okay. Nakulbaan kami gani, kari kami sa 2nd floor, basi bala kong mahugna. Boka bay pa. Thanks God na lang gid kay daw okay man ang amon nga ano. Lang gid tanan kalabuka ang glass. Amo lang gid na kay gulpi siya nag-impact dito sa house sa building sa amon mga ano dire. Building tanan. Okay.
So, after sad to, nag-contact man sa inyo ang taga-DFA, ang taga-Embasita, nag-check sa inyo status? Yes, Tito. Doon nag-cooperate na sila subong sa tanan namon diri nga nag-contact sila. If sino ang magpuli, willing sila magbulig. Aha. Pero anong balita So, sa inyo, man? Anong natabo ni nag-aksidente nga naglupok, nagsigabong? Anong mga nabato nyo ang information from the local or from the authorities? Ginungod, gibumbahan. Ano kunong tabo da? Sa subong, Tito, do wala pa gid. So ang amon lang naabaton nga information about sa kagapon nga naglupok is do iya na siya kuno sang since 2014 bala, Tito, nga what do you call this? Though isa siya ka chemicals nga nag-stock bala dira Tito house sa ila factory. Okay. Though amo na siya. May ara man, Tito, nga naghambal, it's nuclear bomb. May ara man nga naghambal, it's atomic bomb. Do amo na to, wala pa gid kami mayo kabalo sang tutuod gid nga natabo. Okay, in a way, itugyan ta na sa authorities kay budlay magpalawod kita nga hindi ta hibaluan gid mo kung anong outcomes ng investigation. So, halong lang kamo mo na nang matugo namon diri unless ka ang imo pamilya din ang magpamilya mo kadis gyapon o kon sa hometown ni daddy mo. Ara ko subong sa hometown ni Papa, tapos ang sila ni Mama ara sa Old Sagay gid sila, Tito. Sa Old Sagay. Kabalo naman to sila nga safe ka no, tawagan mo naman sila. Oo, nag-chat naman ko to sa ila to nga safe ko di may lang kay nagtabog lang man gid kami kagapon niya. Sus, pero grabe no. Until now ang kulba namon do hindi gid mabangbang. Grabe no. Do willing naman kami magpuli subong. Tigaling ko mapuli ka mo amo ni nga pandemic kabudlay galing sa inyo wag ma quarantine kas Manila to madelay ka pa pilak bulan basi kagantis ka puli di. Amo lang na galing to. Tapos kasong airport, subong close, subong kay lockdown ang Lebanon eh. Lockdown. Lockdown for 1 month. Ang bangod sa paglupok yes, ni. Tito. Ang reason sa lockdown? Hindi. Ang reason sa lockdown is COVID, Tito. COVID. Oo. I see. Sige. So halong ka lang dira, pray lang kita nga mangin safe ka mo and hopefully kabay pang-aksidente lang ni natabo, way ginungod, di kita makapanguna galing sa investigation. So, halong ka lang dira. Ano liwat ka ni nalipat ko? Ano ganing ngalan mo gid gani liwat? Rose May C, Tito. Rose May C. Action GM, Rose May C na siya. Is wife la? Pareho kay nani C? Hindi, Rose May C. Halong ka dira, salamat gid kag basi may tugon ka sa mga paryente mo di nga nag-monitor karon nga gabi? Sige lang, Tito. Ga-pray lang man gid kami di amo lang namon nga strong weapon diri. Okay lang gid Okay. Di lang sila magkabalaka. Sige So halong ka mo dira kag tindi magkakapanaog di way magkakalantaw guro to kun anong extend gid sa damage sa TV man lang kamo guro ka. Today, Tito. Today, Tito, ma-video ko siya kay malabay kami dito subong. Manaog kami, mapabukid kami. Okay. Ma-transfer kami sa bukid. Malabayan ko gid na siya, so makuha ko siya sa live. Sige, baby, kay malantaw lang kami karon sang live mo. Kag, thank you, gid. Halong ka mo, halong. Halong, gid, halong. Ipasa mo lang kay Action An. Thank you, gid. God bless. Salamat. Okay. Salamat, Tito. God bless. God bless. Action firing line. Salamat, gid. Si Action An, pwede yan ay makontak. Sinday Rosmi, si ito siyang apelido ni Action GM. Kilala gid kumigo kuman. Si papa niya Danny ito. Naupod naman sa hanap buhay sa una. Action firing line. Alas 8:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Isailawan ko lang very quickly guro si Action Marlon while ginahulat naman ang mga city officials tawag giga sa labat Damo ka pamangkot tinano na. Tuding kagintugyan sang space sa kay Mayor Bing ang pag-decide. Aparte sa amendments ng curfew, di magamuni kung gintog yan, laban gini, alas 8 sa gabi na masugod, di kon magsugod, alas 8 san ogid. Action firing line. San ogid ang implementasyon sini, amuning ginahambal, hugtanay gid pa. Pating Carson Silio nyo, hugton nyo na kay, kung negosyante, kasi medyo piot ni Simo,
Way karagadan mayo income, temprano ka pa manira, at dako gid nga sibuyas Bombay. Action firing line. Alas 8:13, Action Radio Philippine Standard Time, standby sa mga report ni Action Marlon Hinovia kay Ronilo Manangbaya. May gabi lang dara sa imo, kag amo man kay Frankie Alojado. Uy, kumusta ka na pare? Monitor lang siya kuno. God bless. And may lang nga pagtutok, no? Kay Ivaniza Espuerta Hilyang, gamonitor man sa karon nga gabi, kag si Chris Vilma Treyes. Ara sila sa Estefania sa East Homes 2. Paring Sindoy Ransi Araman, gamonitor man. Capital reports. Detalye na sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial at sa Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi, please come in. Action Art, si Vice Governor Jeffrey Feller mayara sang reaksyon sa sering isa man sa ginahambalan so kining kon bala paboran isang ato sa gobyerno o kon Department of Health ining panawagan bala damlag lang ni anak kalusugan party list Congressman Mike Defensor nga ang mga nagpositibo sa COVID-19 dapat i-publish ang sining ngalan kasi sa social media subong kon sa Facebook Action Art ining panawagan din ni Defensor nagatuga ini sa nagkalain-lain ka ng reaksyones mayara sang pabor mayara man sang nagpamatok Action Art no? Kay gin panawagan niya rin sa natabo nga hybrid meeting sang Committee on Good Government and the Public Accountability nagligad nga adlaw ang rason rin ni Defensor para nga makabulig bala padali sa ginahimo nga contact tracing pananglit nga mayara sang isa ka persona kung individual nga nagpositibo sa ring COVID-19. Isabayon sang ikaduwa nga sa pinakabatas nga official sang Negros Oriental na si Jeffrey Feller pabor sa Action Art sa saring panawagan ni Defensor. Pero mayara sa sang agin siling man nga hindi malikawan nga pananglit nga i-publish ni ang ngalan sa mga nagpositibo mayara gina sang gamay o kunjotay nga diskriminasyon no pero mas maayo na lamang ina kay gapati siya nga mapadali ang pagkilalaman sa mga persona o kung tawo nga nakaistorya nakatupad o kung lugar kaya napulian Action Art sang nag-positive. Plus, kung mahibaluan ang ngalan sa nag-positive, ang lugar masanitize sa ganayon, kagbabalaan sa mga tao nga makapangaman sila insilida Action Art. Ining ginatawag nga privacy o kung ang pag-protect sa personal data sang isa ka individual dapat i-apply naman Action Art ni sa isa ka persona nga biktima ya sang ginatawag pala Action Art nga malatian nga age o kung ini mga STD. Ini siguro hambal Action Art ni Pereira dapat ibarya protektahan ang ila sa nga personalidad o kung na ila sa nga ngalan. Pero sa kaso naman niya sang COVID-19 lain Action Art ni nga senaryo kag marang pagpati no pero mga depende ini tanan Action Art sa desisyon sang national government particular sa DOH kaya DOH Action Art sa mga adlaw nagpagawa niya sang sabat man sa panawagan ni Defensor nga siling sang DOH pagi sa kay Undersecretary Maria Rosario Vergere nga hindi Action Art basta-basta nga maka-publish sa ngalan ang ila sa ding ahensya kami ara Action Art sang existing nga layi o kon kasuguan. So bakit kung masupak ba Action Art ho kag kon basi kon mabalikan man sila no. Pero yari ang reaksyon ni Vice Governor Jeffrey Feller angon sa din. May mga supplemental budget kita laging aprubahan na kinalanon man yapon support sa ating crisis. Okay. Action Art sa Isaguro sa Babagawa kay sabahin Action Art niya sang kwan sang resulta sang ilaw sa ding sa ilaw sa ding session no
muna sa palayag action art no sa kaya so lebas pero sa babaw na sa guro na doon nagligtas sa action art no ang statement o kon palayag dira ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Basta mo na sa order ang yasring pagpabor sa ring tawagan sang kongresista nga si Arina, nakita na siya? Arina, sige ba sa order? Vice Governor Ferrer. Mixed reaction ko dalo, no? Sa tutuod lang, hindi ka naman na matago kung ang positive subong. Although nga, lain naman niya kung ipabalota because the whole, hindi lang ka isa ka community, the whole, let's say, example, kung nala ka sa probinsya, ka sa syudad, mabalangid, no? Pero the good thing is, of course, mabalaan mo ang tao nga positive and then aware ka na kung ano ang approach siya. May jutay nga diskriminasyon nga pananaw sa imo nga daw hindi ka maplapitan, di gani magkamusta. But hindi inimalain mo kay balokalon. Sa totoo lang, ang ginapangita tagani kung sino mga positive. Virus, hindi niya gusto sa tao. Hindi pareho sa STD o kon sa AIDS na pagkano sino imo na sala. Dibla pwede na yan ma-avoid. Hindi ka ka-avoid kung isa. Mukha ni kabalo kung ano paglapon sa imo. So, kung ako pamangkuton, kung pabor, mas pabor ko na. Pero sa aton, sa government, that's why gusto tagin mabalaan man kung sino ang mga positive. Hindi malain niyang mabalaan ka positive o kung ano nga iba nga niga-deklarar na nag-positive sila para makabulig man mismo sa iya nga mga kaingon, sa iya katupad nga madistansya ka o kung ma-isolate mo siya. Sunod, boss, kung matinguan ta mga malapot pang si Governor Bong Lacson kung ano man ang yesering reaksyon may angos sa kung pagpalayag sa ngalan sa mga nag-positive sa COVID-19 at ang mga nabaluan tayo sa kanya opisyal sa gobyerno, NBA player, nagligad, maligid palayag pa ito sa art pero ang US to daw nag-stop man ito sa art sa pag-publish sa ngalan sa pila ka mga nag-positive sa COVID-19. Ang health authorities, actually, kwan sila no? Bisan sa sining Privacy Act ni, exempted ng DOH, kagangaton ng gobyerno, nga mag-ibalo, kapin paka-contact tracing, hindi niya pwedeng ibala mo nga mga ambal, kati, kwan na, kwan bala, hindi pwede disclose, hindi na pwede naman mapaibalo sa inyong ngalan, hindi na pwede, kaya karon paano may contact tracing na, pero to disclose sa public, that is another thing, no? Kay may maginimo man ang gobyerno nga set up nga hindi man sila ma-discriminate kag ambot ano pag inangiban nga tinutuyo sila. Yes, amo na sunod balantayan naton kabati sa mga adlaw ti manang hambal sa nga DOH bagi kay Undersecretary Vergere na hindi nila basta-basta sunod mapalayag or mapublish ang alam sa mga nag-positive sa ring COVID-19. Pero depende pa rin tanan sa sunod dabo pa rin nga diskusyon posible nga matabo sa palaabuton. Okay. Kung bala marayon gani o kung okayhan. Una nga pero halimbawa, guro, kung pala na may isa ka mall nga may empleyado sila nag-positive kung ako dapat i-mention ginang mall, kaya kabalo ka, pero sila kung may ara sa call center. Dason kung iambal mo karon nga may isa ka empleyado sa call center na positibo, sa ginpatigayan nga test, kundi ang guwa si Naxon Marlon, kung ikaw driver's taxi sa jeep, kung ikaw bagay mo, pagkita mo call center agent to, alang ka tali pasakyo kung basi siya ila ni opisina may positive. Pero kung i-mention kung diin nga call center, at least may idea ang public. Amo na bla? Gani man Action Art, amo pa ng panidugan sa pila ka mga istorya naton. Kay kundi Action Art pag ipalayag la daw nagadako or nagalap na. Te pareho gina kay Dr. Drilon, sorry to but in Action Marlon, sila nga mo na gani ginpabalo namon sa publiko kay basi matingala sila nga may mga ginbag-o naman sa sistema sa Corazon Locsin. Di ka kita imo kasi ngapon lang may nagdugang pa nga nagpositive nga doktor iya. Oo. O na imo na nga tatlo, duha ka nurse kag isa ka doktor. Na imo na nga tatlo. May 40 pa subong nga gin-quarantine. Can you imagine kung pilak-bilog personnel dasang Corazon Locsin nga naapektuhan naman, no? Gani man. Kaya man ang ginakabalakan nila sa nga discrimination siguro tayo nagkansente na ba ng mga tao kung paano ang sunarti din ang senaryo pananglit nga mayara sila sang nakilala nga nag-positive sa
COVID-19. Ihemplo talaga sa may Kapitolyo, provincial bla. May nag-positive sa nagligad, pero ang mga kaupod ng empleyado sa nag-positive, nag-ayo ka na sunart nga pwede provincial capital employee lang, ilang pag-mention nila sa nga division o kung departamento. Nag-okay to ang mga media. Sa sunod nga adlaw may nag-positive nga empleyado man sunart sa Kapitolyo, ato ya na-mention to ya sunart ang department o division. Okay. Kay ang head sang silang division, wala ba niya sunart nag-react o wala ba nag-siling problemado di man ko ni-mention ang ila sa nga division na. Nag-depende ang sunart mo sa pag-handle bla sang tao sa isa ka nag-positive ang sunart. Okay. Nga pasyente sa COVID-19. Sana natin natin sa sunod. Okay. Kasi kung alam mo, tamang sigaw ba na pong laksyon may kantaran sa date kung ano man isa nga reaksyon. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Hanavoya una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat yun ang isa pa galing inaktuhan sang sangguniang panunsod diri sa Bacolod. Lately tonight, nagsunod ining isa ka press release from Bacolod City Public Information Office ang appropriation ordinance on hazard pay sa mga frontliners ni siguro hong special risk allowance sa mga empleyado sa Bacolod City Government tigin pasar na o pila ini. Karon na, discuss na sa pagpanubalik sa inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:35 sa kay Ronnie Manangbaya. Nabasa ko na niya kay Jean Oisiser, may gabi man. No? Salamat yun sa pag-monitor. Ang iban diriyo, bas hindi ko na maingagaw, karon na lang, ano? Kay ginatawagan naton si Vice, si Councilor Elsie, daway, Councilor Bariban, daway gisla tsansa day, no? Aksyon Firing Line. Sila ko ba may meeting sila with the mayor? Huwag kita kay Balo, no? Kay may mga initial kita information nga nabaton galing ini mas mayogin nga sa ila naton makuha ko na nung results ang ila session kay ina. Aksyon Firing Line. Manilin Alvarado Baido, may gabi. Dennis Richard Tibor Roma, may gabi man. Thank you gida sa imo sining pag monitor, no? Araman si Leiden Navarrete sa Pulupandan. Sa iluhan ko lang si Akson Dale Salazar, pabalita gikan sa Bacolod City Government Center. While nga ginatry naton contact si Vice Mayor El Cid kag Councilor Archie Baribar. Aksyon Radio City Hall Report. Dire kita sa maditali na sambalita gikan sa Bacolod City Hall. Let's have Akson Dale Salazar. Akson Dale, may gabi. Action Art, kung pangambalo natin si Bacolod City Councilor Israel Salanga, ang chairman sa action team on returning OFWs. Ongoing sa gihapon Action Art sa kada adlaw ang paginabot sining mga Bacolod noon na OFWs so kuning repatriation process Action Art. Kumalin sa ibang nga lugar, pagkato diri sa may syudad sa Bacolod, ini siya ang magkatuhay sa unang pronouncement ni City Councilor Renesito Novero, ang chairman sa Quarantine Center Action Team, nga mayara sa sunusiya sang 1 week nga moratorium o kon suspension sang biyahe sa mga OFWs public diri sa may syudad Action Art. Kay madumduman na last Sunday nag-presscon si Mayor Bing, ara man to si Councilor Novero. Okay. Kaya sinigin ginhambal nga based sa information ni OWA Regional Director Riza Joy Moldes, gin-grant Action Art sa OWA ang mga bay sang LGU nga 1 week nga moratorium sining pagpapuli, no, sining mga OFW. Kaya ang pangabay diri sa syudad bangod, no, nga puno na gani ang mga quarantine centers like mga hotel. Pag mayara pa sa mga unsettled nga mga ballot cess ang OWA,
sa pila ka mga tagiya sang hotel kag inns diri sa mga syudad sa Bacolod. So ang hambal diri ni Councilor Salanga sunod si Action Art, wala siya sa may formal nga nabaton, no, nga communication o feedback halin sa OWA o advisory dira nga mayara sang suspension sa trip sa mga overseas Filipino workers. Pagsunod siya do halos everyday may naga-inabot nga bag-o nga batch sang mga OFWs. But silingon, wala nang take effect. Wala nag-take effect ining moratorium maginhambal ni Councilor Navarro nga supposedly sadtong Lunes nga adlaw mag-aumpisa ang ining moratorium. Budlay gali na ya kay ti paron karon ang uwa hindi man siya ki-represent in behalf sang members sang IATF mo. Correct, Action Art. Hindi man siya nga siya lang yung mamatumato. Mambal sila niya, kwani, isa kasi man ang moratorium, tidamo na silang member sa IATF. Dabasi kon ang iya suggestion bala kon pag-meeting nila, kuan na to, na lutos sa iba niya makopdanan, kag ang suggestion sa kapdanan niya, karon niya, sige yun. Ti ano may mo kung ikaw lang isa? Kaya nga actually Action Art, na involved lang siya Action Art sa, anibla, ining accommodation. Accommodation, correct. Pero pag biyahe iya ganiya ka National IATF. Amo man na siyang pag-explain sa aton ni Councilor Salanga sa society, ula gid sang formal nga communication, feedback, o kung advisory man abi, nga suspended sang Lunes nga adlaw ang ining OFW. So pinakalitas diri nga nag-abot so kaina mga around 21 ka mga Bacolod OFW Action Art ang nag-abot diri sa may syudad sa Bacolod. Ang muna gani ang hambalaman ni Councilor Ising na basibla may mga hotel diri or in nga mag-surrender na or mag-back out na sa pagbaton since ang OWA mayroon pa sa mga milyones nga mga delay no na pagbayad sa pilamang mga management sa hotel diri sa mga syudad. Pero ang ambal to, the other day ni Congressman Greg Gasataya, nag-commit si OWAL Hans Leo Kakdag, ang OWA administrator, nga this week, pagabayaran nila ang balanse para ini sa mga tagiya sang hotel kag-in sa Bacolod City. Dapat lang, kay kabudlay man karon nga, salig-salig kay mo to, diya ka, kag tingala ko dapat unahon nila yung tani ang mga payments nila da mga obligasyon nila. Correct, Action Art. Kaya mo na ni Councilor Ising what if ang ginarolling dira mga pagkaon ang isweldo dira sa mga empleyado sa hotel. Amo na si ate nga subong bala nga affected man ang operation sang sininga klase nga negosyo Action Art. Nga mo to siyang hopefully nga masettle na sang OWA para at least bala kung may manag-abot naman nga bago nga batch sang OFW sa hindi na magpamalibad ang mga hotel Action Art sa pag-akomodar kag pag-abi-abi sining mga nagapuli nga mga overseas Filipino workers. Ari ang palihag ni Councilor Israel Salanga. So, ano ning effect, sir, sa 1 week nga moratorium, sir? Why pa feedback kung approve na siya. Although pag-wa statement si Atty. Navarro, nga doon approve ko, no? Pero as per OWA, why pa kita nakabaton niya permission kaya in-approve it man ang moratorium yung request natin rin isang kasimana. Doon ay kita yung confirmation from OWA. Basta siguro kay Atty. Nag-confirm sila, pero sa atin niya action day, ay kita pa why pa naka-feedback sa atin si OWA. So today, sir, may maabot or wala? Every day, may arrival. Oo. So, subukin may nag-abot, sir? Scheduled? So, every day, get action day, may nakaschedule. Last night, kagalaw namin nag-abot. Subong naman, may expect makita main natin. Okay. So, hindi siya wala siya totally grant, or... Why, it is supposed to be. Ang commitment is Monday. Kung may maabot ka ron, hindi, why pa why siguro na, Pero sure na, sir, nga may maabot later? Yes, ara. May nag-forward sa manifest. Okay. So, ang ginahulat is formal notice or written advisory guide? Yes. Official good. Action Art, ito ang palihaga ni Councilor Salanga. Hindi naman nabato si Councilor Navarro. Kami nabato man siyang information mo from OWA Regional Director Riza Joy Moldes nga nagapabalo ngaging grant kuno ang pangabay sa LGU sa syudad. Pero sabay naman ni Councilor Salanga nga chairman gadya sa paghandle sa mga nagapuli nga OFWs wala siya sa may nabaton nga feedback or advisory kag ongoing sa karon ang repatriation process sa mga OFW sa kada adlaw Action Art. Okay. Sabay naman sa mga locally standard individuals, ang muna siya ang tion Action Art no nga nag-umpisa na liwat no ining pagpapuli sa mga Bacolod LSI kaya dito sa probinsya sang Cebu o kon syudad sang Cebu Action Art. Hambali Councilor Cindy Rojas nagapabilin sa gihapon nga sirado
or close ang Tabuelan Port sa province of Cebu. Rason nga nagpangita sila sa pabagi action art kung paano makapapuli no ining mga taga Bacolod nga pila niya kabulan sinimanang naga-stranded no dito sa may province of Cebu kag Cebu City Action Art. Rason nga mayroon sang panibagong ruta no nga pamaagi para gitamang mabuligan ining mga Bacolod non OFWs nga lawig-lawig man nga na-stranded no dito sa may Cebu Province Action Art. So ang Balay Councilor ni Rojas boss nga daw mayroon sang at least 60 ka mga Bacolod non LSI sa ang ginapabot nga mag-abot diri sa may syudad humalin sa Cebu City, ma-travel pakadto Iloilo City, and then from Iloilo City mabas action art ining mga LSI padulong sa may Dumangas Port, and from Dumangas Port padulong naman diri sa may syudad sang Bacolod Action Art. Aring palihag ni Councilor Cindy Rojas. Wala ta nagamit sang Tabuelan kaya sa subong standstill gyapon ang Tabuelan so di kita more than the last yung pagwa sang executive order ni Mayor Hirona of Tabuelan was July 16 onwards nga close off ang port ng Tabuelan hasta subong do wala gid yapon chance nga i-open. So nag-amat-amat na kami ang ita paagi. So ang mode of transportation din sila gani malabay, Councilor. Masakay sila sang vessel sang Roro Manisha from Cebu City proper ni siya. Madungka sila sa Iloilo City Port ang Port San Pedro na bala sa Iloilo City. Oo. And then from there sugaton sila sang bus, nagkuha kami sang bus, sugaton sila, i-transport sila sa Dumangas Port. Dayon from there, Roro, pagpatabok naman di sa Bacolod. Na ang mga ara sa Cebu City, pwede na sila makatravel? Yes, oo, actually, dina-compile gamat-amat na may ara kami next trip namon Friday naman. Okay. Sinaano ko ni sa mga Cebu LSI is basta maka-coordinate sila sa office ko, padala nila ila requirements, no? Gaan ko sila coordination letter as a group and I have to email it sa Office of the Civil Defense sa Iloilo. Kaya sila ni ang nagapadala sa Coast Guard sa Cebu City. Kaya kung wala ang ngalan mo sa lista, stricto si Coast Guard sa Cebu, hindi sila magpasulod sa iyo. Hindi ka makasakay. So ang yabi na di is you have to have the coordination letter with your LGU. Sunod na batian si City Councilor Cindy Rojas ang chairman sang action team on returning non-OFW residents sang LGU sang Bacolod City. Kaina sa regular session sang sangunang panglungsod approved na action art ining appropriation ordinance worth 41.5 million pesos muna siya ang pondo no nga ihatag para sa mga empleyado kon para silang hazard pay ag special risk allowance no sa mga empleyado sang syudad sa Bacolod nga kwalipikado nga magbaton siniso kaina gid lamang ginaprubahan ining appropriation ordinance sa regular session sang sangguniang panglungsod action art sa 41.5 million sa sining pondo. 37.6 million direction art ang para sa hazard pay kag 3.9 million pesos ang para sa special risk allowance. So ining pondo halin siya sa mga vacant nga posisyon sa gobyerno sa Bacolod City umalin January 1 to May 31 2020 action art. According diri kay City Budget Officer Maria Imelda Williams ang qualified nga mga personnel no ang makabaton sa hazard pay nga 350 pesos per day kung pila ka daw action art sila nag-duty sa tion nga ang syudad ang ginpay dalom sa 47 días nga enhanced community quarantine. Samtang ang mga qualified personnel ang makabaton man sang one-time nga special risk allowance nga equivalent naman sa maximum nga 25% sa ila sining monthly basic pay action art. So amo ni siya no para ini sa mga frontliners nga amo gini nagapanguna sa pagpakigaway kontra COVID-19 diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update kabay tagi ka. Action day. Away gid update kag feedback yapon sila to gatawag kami sa mga kay officials ta pero do way gid tinimok-timok ka. Way pakatapos sila sesyon. Ano tapos na action art mga 6 PM gid. Mga 6 PM sa gabi nag-end ang ila sining session action art kay damo-damo man nga mga items ang ila sining gintalakay. Okay. Especially ning proposal action art nga curfew no nga earlier 8 PM to 4 PM action art. Pero sa mga initial information nato na ginaprubahan
sa sanggunang panglungsod. Ang ginapamangkot lang din naton kung ano ang pasan o ini mag-take effect kagang proseso bala action art since meron kita diri sang existing curfew ordinance from 10 p.m. to 4 a.m. Kung na lang correct na term, gin-amend, gin-repeal, kung bala may gin-add nga mga provision nga tagang simirbing sa otoridad nga makadeclare anytime sang curfew kung mayroon sa mga compelling reasons sa action art. Okay. Pero ang initial nga nabaton mo to nga do laban-laban na gina-approve nila, hindi nga si Mayor ang ila pa desisyonon. Yes, action na art, no? So, sa karon actually gina-text na ton si ang author gid bala si Attorney Archie Baribara. Galing wala pa siya sang feedback action art. Actually gina-contact siya, halin pa kaina, galing kay Wai siya gasabat eh. Gina-cancel yung tawag, siling ko ba si may meeting balaliwat sila kay Mayor raw? Oh, correct action art. Kaya halos every night doon nag-meet in mga city officials, especially kung... Doon nag-virtual na sila every night. Yan daw, siging ilang tingay man eh. Ang good action art on virtual, kaya nagalawig ang ilang siling meeting, especially kung may mga technical problem, ang sa dalak official, ang internet, ang audio dira. Ang isa daw, wala pala nagatugma, pero ang muna daw ginakapapa no, sa mga city officials ang pagpatigayon sang virtual nga meeting action art. Kaya ang plano, ma-virtual session ng action art, ining mga konsehal natin or membros ng SP sa masunod nga simana, no? So, by Friday, initial information natin, dumayara sa mga i-check bala ang mga technical or gadget sa mga councilors kung masarangan nila no nga magpatigayon sa virtual session nga no need na physically nga magadto sa sanggunang panglungsod kung sa balay lati pwede na action art matalakay ang pila ka mga importanteng agenda no diri sa may syudad sang Bacolod. Sa mga lost out families nga beneficiaryo sang stop action art nga covers ng lockdown, ang panugyan din ni Liga ng mga barangay Pasan Lady Glass Gonzales nga hindi gid sila nga magagwa no sa mga lockdown area bangod bawal gina action art. So kay Councilor Gonzales magahulat lang sila sang feedback halin sa barangay once nga malif na ang lockdown sa ila sining nga lugar agatagan sila sang schedule action art kung ano oras kag ano nga daw sila kinahanglan magadto sa mga payout center. Kaya ang bali Councilor Gonzales di ara mo lang ilang sining nga ayuda hindi man napadula kag makahulat man action art ining kwarta para nga gin alata para gid sa ila. Pila to kwa mo gina? Hindi ka tabi pa sa ang stop action art. So 12K ang mabato nila. Hindi sila dapat magtingal action art kaya may cases or instances nga 6,000 mabato nila sa payout center. Another 6,000 sa piyak naman nga payout center. Ano lang bali Mantero, no? Sang DSSD Bacolod Head. Nga may sa mga instances. Okay. Nga 6,000 mabato mo una, for example sa Luwelier. Ang another 6,000 magaling mo ngalan na naman to sa Cebuana o kung sa Western Union. Ay, gali? Amo na siya nga sininga pagklaro. Kag kung may correction or sala ba lang imo nga ngalan sa payroll, may mga wrong spelling dira or may mga sala dira nga mga information, kinahanglan kagid magkuha sang certification sa DSSD nga Panmado ni Mantero kag sang team leader sang DSWD nga nag-certify nga ang ngalan sa payroll kag ikaw same lang nga person action art para matag siligi mo sini nga ayuda. Naturally, kaya hindi sila yan, hindi niya mag-release kapin palang taon lang picture, litrato mo to karon kang ngalan mo, hindi magsanto kung hindi kanila hindi lang pag-release mo. Correct, kaya may requirement nga valid ID action art mo, kaya may ara na siyang natabo action art nga biniya sa lang spelling, gali may ara gyud sang persona nga manug-claim sang kwarta action art na release nagasto na amo tong medyo budlay no sa bahin sing sa dira ka incident sa area sang barangay Mansilingan. So sa mga wala pa nakakuha sang ayuda hindi sila magkabalaka bangod tugtog pa sa August 9 ang digital payout para sa mga SAP beneficiary. Wala pa schedule ang nag-register sa NTC. Hanggang second batch, may second batch sa SAP action art, wala pa man sila sang schedule. So bantayan ang mga further announcement halin sa DSSD. Thank you, Gid. Mga update ang balita gikan sa Bacolod City Government sa tayang action niyo. Action Days una sa balita, una sa action sa Production Radio. Action Firing Line. Why gid makingagaw, hindi gid available si Councilor Baribar gyapon kasi Vice Elcid, no? Sige lang anyway. Basi karon kay Action Eric kabalo ka ti basi magtawag sila kay Action Eric karon mag-update bala. Action Firing Line. Alas 8:53. Objective
Balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis.
Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Philippine Standard Time, alas 8:58. This time check is brought to you by Carbocysteine Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Firing Line. May gabi lang dara kay Roth D. Kuzawa na sa mga kuwan ko no, mga kaupdanan tag-Aksyon Radio, gatamiyaw sa Christine Menis Villalobos. May gabi man si Bing Sky Dagumboy, always watching from Villamonte, Tumandok, Barangay Manghanoy, La Castillana. Shout out sa family Dagumboy, Sitio Sambag. Stay safe and God bless you always. Thank you Oy, Bro Jesse Palses, kag sa tanan nga taga-Amiti, may gabi sinyo. Action Firing Line. Way nagalinggid kita tiyempo no, sa aton nga pagpangalagad. Ang iban nga maminsay nga way malabutan, karon na lang sa Action Night Patrol program with Action Eric Magbanwa. Action Firing Line. Action Night Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon